Isai bung 8. Isai tapa mite laka chiamtehna. Toupan a kiangah, laigelhna pek lianpi la inla, mihing laigelhna in a tungah Maher Shalel Hashbaz ading chiin gelh in. Huchiin theihpih muanhuai siampu Uria leh Jebekeria tapa Zekaria theihpihpa dingin ka bawl ding, a chi hi. Huan zawlneitu kiangah ka hoh a, huchiin aman nau a pai a, tapa a nei ta hi. Huchiin Toupan ka kiangah, a minin Maher Shalel Hashbaz sa in, naupang in nu leh pa chihna dan a theih main leng Damascus hauhsakna leh Samaria a gallak tengteng Assuria kumpipa maah a paimangpih ding uh, a chi hi. Assuria kumpipa a hong tung, Toupan ka kiangah a gen nawn a, hiai chiten Siloa tui awl a luang diahdiah a deihlouh ziak un leh Rezin leh Ramalia tapa tunga a kipah un. Huaiziakin tuin ngaiin, Toupan uluipi tung khauh mahmah leh tam mahmah Assuria kumpipa leh a thupina tengteng tung uah a luangsak ding. Huchiin a piau tengteng a hong let zoizoi in, a gei tengteng ah leng a let zoizoi ding hi ding. Huchiin Juda gam tuamin a luang ding a, ngawngtan a tum pha hial ding a, a khazakin Immanuel aw, na gam vailam tengteng a khak vek ding hi. Chichihte aw, buai vengvung ta unla, kitamzak a om ding na hi uhi. Gamlapi a mite tengteng aw, bildoh un, kigalthuam un, kitamzak a om ding na hi uhi. Kigalthuam un, kitamzak a om ding na hi uhi. Thu kikum unla, bangmah hi peuh kenteh, thu gen unla, piching peuh kenteh, Pathian i kianga a om ngala, chiin. Toupan zawlnei a vauhilh. Toupan a khut hat takin huchiin ka kiangah a gen a, hiai chite lampi a ka pailouhna dingin hon thuzoh ei ve. Hiai chiten sawm a nei uh a chih teng uh, sawm a nei uh chihpih kei un, a kihtak teng uh zong nou zaw kihta kei unla, lau leng laupih sam kei un. Sepaihte Toupa amah mahin na hihsiangthou ding uhi. Amah na kihtak uh hi henla, amah na lauh uh hi hen, huan amah mun siangthou a ding ahi ding a, Israel inkuanpih nihna a dingin bel pukna suang leh dalna suangpi ahi zaw ding a, Jerusalem a omte a dingin thang leh pial ahi lai ding hi. Huchiin mi tampiin huai a sui ding ua, a puk ding uh, kitapsakin a om ding ua, a awk ding ua, matin a om ding uh, chiin. Misite dotna thu a vauhilhna. Theihsakna thu zial gak inla, dan thu ka sinsakte lakah bilh in. Huan ken Jakob inkuanpihte laka a maiselpa Toupa ka ngak ding a, amah ka en nilouh ding. Ngaiin, kei leh Toupa hon piak naupangte, Israelte lakah sepaihte Toupa Zion tanga om laka chiamtehna a dingte leh thillamdang a dingte i hi uhi. Huan min dawi a, aisan, siamzawl leh bumsiam, ham tualtual leh phum nomnomte dongin a hon chih chiangin, huchiin dawng un, min a Pathian uh a dot zawk ding uh hilou hia? Mihingte adingin misi a dong ding ua hia? Dan thu leh theihsakna thu dot ding ahi, chiin. Huai thu bangbang a a gen kei uleh amaute adingin khua himhim a vak zok kei ding hi. Buaina hun lungkham tak leh gilkial kawmin gam a tuan suak ding ua, Hichi ahi ding a, a gil uh a kial chiangin a heh mahmah ding ua, a kumpipa uh leh a Pathian uh a hamsiat ding ua, van lam a nga ding uhi. Huchiin lei lam a en ding ua, ngaiin, lungkhamna leh mialna, lunglauna, nguina ahi ding. Huchiin mial bikbekin, mial bikbek ah delhmangin a om ding uhi.